chionn ghoirid, bha mi a' coimhead air a' PlayStation Store agus bha mi a' lorg geamannan goirid agus saor air sgàth 's nach robh mòran tìde agam airson geamannan a chluich. Chunnaic mi an geama seo, Unravel, agus às dèidh an trailer a choimhead, thuirt mi rium fhèin, feuchaidh mi e. Shuidh e anns an leabharlann agam airson mìos no dhà, chluich mi geamannan eile, chluich mi air-loidhne, agus nuair a thòisich mi sùil air an leabharlann agam, bha mi a' smaointinn gun robh geamannan nas fheàrr ann. Ach aon latha, bha uair saor agam, agus bha mi ag iarraidh rudeigin luath a chluich, agus leis sin, lùghdaich mi a-nuas e. Uill, dè 's urrainn dhomh a ràdh mu dheidhinn? Am bu chòir dhut an geama seo a chluich? Bidh thu a' cluich mar Yarny, caractar air a dhèanamh de, uill, snàth. Bidh thu a' tòiseachadh ann an taigh far am bi thu a' gluasad tro na seòmraichean, a' coimhead air dealbhan timcheall air an taigh, agus bhon seo bidh thu a' tòiseachadh an turas agad. Le gach dealbh, bidh diofar sheòrsaichean de dh'fhìrinn no sgeulachdan ann, far am bi thu a' gluasad bho thoiseach gu deireadh, a' lorg raointean agus a' faicinn cuimhneachain a tha ceangailte ris an àite far a bheil thu. Às dèidh gach ìre, bidh thu air ais anns an taigh ri taobh leabhar-dhealbh a tha a-nis làn cuimhneachain a chunnaic thu air an t-slighe agad. Agus sin e, ach ged a tha am beachd sìmplidh, tha tòrr a bharrachd aig a' gheama seo. So, dè tha math? An toiseach, na grafaigean agus an àrainneachd. Tha an geama seo àlainn. Bha mi a' dol tro na h-ìrean a-ruaidh bho A gu B ach gu tric bhithinn a' stad agus a' coimhead air na rudan timcheall orm. A' coimhead agus ag èisteachd ris na h-aibhnichean a' sruthadh, a' coimhead na beothaichean a bha a' coiseachd air a chùl, no a' faicinn fallas na grèine a' deàrrsadh air na rudan mun cuairt. Leis a h-uile ìre, bha gach àrainneachd a' tarraing bhuam cuimhneachain bho m' òige, a' coiseachd tro achaidhean, a' cluich san t-sneachd, no dìreach anns a' ghàrradh. Dh'fhairich a h-uile rud fìor. Nuair a chunnaic mi beathach, bha mi a' faireachdainn gun robh e beò, agus an aon rud a bh' ann leis na craobhan, na flùraichean, na speuran, am measg a h-uile rud eile. Bha mi a' creidsinn gun robh mi mar phàirt den àrainneachd, pàirt den sgeulachd. Ged a tha na grafaigean agus an suidheachadh fìor mhath, 's e an ceòl an rud a tha a' dèanamh an geama seo cho sònraichte. Bhon a' chiad phàirt den sgeulachd, ma bha mi stèidhichte, cha robh e na dhragh dhomh. Cha b' urrainn dhomh a bhith a' fàs fiadhaich air sgàth 's gun robh an seirm bochd den fhidheall gam dhèanamh socair. Bhithinn dìreach saoirsneach, a' cur luach air a h-uile càil timcheall orm. Sin an rud a tha cho sònraichte leis a' cheòl. Thug e orm a bhith a' faireachdainn faireachdainn. Aon mhionaid, bhithinn a' faireachdainn socair, a' coiseachd tron sgeulachd gun dragh sam bith, agus an uair sin, dh'atharraicheadh am fuaim, agus bhithinn a' faireachdainn gruamach, brònach, no bhiodh cianalas no eagal orm. Chan eil facal sam bith air a ràdh anns an sgeulachd, ach leis a' cheòl, chan eil feum air. Bha fios agam dè bha a' tachairt. Bha fios agam dè bha an sgeulachd a' feuchainn ri innse dhomh. Agus Yarny, abair caractar a th' ann. Chan eil ann ach balla snàth dearg le dà phìos geal son a shùilean. Ach mar a chaidh an sgeulachd air adhart, dh'fhàs mi ceangailte ris. Nuair a thuit e, nuair a bha e ruaidh air falbh bho bheothach no falach bho eun, nuair a bha e fuar leis an uisge no an sneachd, bha mi airson a chumail sàbhailte. Cha robh mi ag iarraidh gum biodh rudan dona a' tachairt ris. Bha e cho bog, cho neo-chiontach, agus leis an dòigh anns a bhiodh e a' coimhead orm leis a shùilean, bha mi a' faireachdainn gum feumainn a dhìon. Aig amannan, dh'fhairich na h-ìrean fada no beagan ath-aithriseach, agus ged a b' urrainn dhomh raointean a lorg, ma chaill mi fear, dh'fheumainn an ìre a chluich a-rithist bhon toiseach chun an deiridh. Cha do dh'fhairich na raointean cudromach ge-tà, agus leis sin, nuair a chuir mi crìoch air gach ìre, cha deach mi air ais. Bha mi dìreach airson crìoch a chur air an sgeulachd, agus nuair a rinn mi sin, cha robh miann sam bith agam na h-ìrean a chluich a-rithist airson na raointean a lorg. Ach sin a-mhàin an aon rud dona a th' agam ri ràdh mun a' gheama seo. 'S e geama fìor mhath a tha seo. Cha robh dùil agam gum faireachdainn uiread. Chan e dìreach caractar a th' ann an Yarny. Tha e gad stiùireadh tron sgeulachd, tro na cuimhneachain agus na faireachdainnean. 'S e ceangal a th' ann eadar an sgeulachd agus an cluicheadair. Mar an tiotal, tha thu a' tuaineachadh an sgeulachd còmhla ris. Leis na grafaigean bòidheach a tha an àrainneachd a' toirt beò, leis a' cheòl a tha a' cluich, leis na faireachdainnean agad agus am beachd sìmplidh a bhith a' dol air ais tro chuimhneachain a bheatha, tha e cudromach gun cluich thu an geama seo. Chan e dìreach side-scroller a th' ann, ach 's e eòlas fìor a th' ann de bheatha.